ลูกทั้งหมดมาถึงที่นี่อย่างรวดเร็วมากใช่หรือไม่เช่นที่ลูกนั้นได้แสดงสิ่งนี้เอาไว้อย่างชัดเจนดังนั้นให้แสดงรูปที่มองเห็นได้ของการกลายเป็นเช่นเดียวกันกับบาบาสถานที่นั้นเล็กแต่หัวใจนั้นกว้างใหญ่เหตุนี้เองลูกต้องอย่าได้พร่ำบ่นว่าลูกนั้นน่ะมีเนื้อที่ที่น้อยมากๆไม่มีความยากลำบากใดเมื่อหัวใจนั้นกว้างใหญ่ และในเวลาที่มีความรัก แต่อย่างไรก็ตาม ผู้คนมากมายอย่างยิ่งนั้น ไม่ควรจะมา เพราะบัพดาดานั้นเป็นแบบว่าลูกมากมายไม่ควรจะมาเพราะบัพดาดาไม่สามารถทนมองดูความยากลำบากของลูกๆได้นะที่บอกไม่ควรมาไม่ได้เป็นด้วยเรื่องอื่นนะคะบาไม่อยากเห็นลูกยากลำบากใช่ให้มีโยคะเพื่อที่จะได้มีการเตรียมสถานที่ลูกๆฮือฮานะบาบอกลูกไม่คนมากมายอย่างยิ่งไม่ควรจะมาโอมชันติโอมชันติอาเวกสิกแนลค่ะความยิ่งใหญ่ของความบริสุทธิ์ความบริสุทธิ์ก้าวออกมาจากการเป็นสูตรดวงวิญญาณและร่างกายเป็นสองสิ่งที่แยกจากกันแต่อย่างไรก็ตามเนื่องจากความไม่รู้ของพวกเขาผู้คนจึงสับสนผู้คนคิดว่าสิ่งที่เป็นของพวกเขานั่นก็คือของฉันกับร่างกายเป็นตัวเองคือฉันดวงวิญญาณเพราะความผิดพลาดนี้พวกเขาจึงประสบกับความทุกข์ความโศกเศร้าและความไม่สงบอย่างมากทำนองเดียวกันเมื่อคิดว่าสันสกาของความไม่บริสุทธิ์และการลืมว่าเป็นสันสกาของลูกทั้งที่จริงๆแล้วไม่ใช่สันสกาของบราหมินแต่เป็นสันสกาของสูตรจึงได้รับอิทธิพลจากมายาและอยู่อย่างทุกข์ระทมโอมชันติ welcome to โอมชันติยินดีต้อนรับสู่อวัคติปาริวารค่ะความยิ่งใหญ่ของความบริสุทธิ์ก้าวออกมาจากความเป็นสูตรรอรับฟังจากโมหินีดีดีนะคะ
Oh, Shanti, everyone. Everyone. โอ้ชันติ Well, okay. ทุกคนสบายดีใช่ไหม Whatever Baba says to us, ไม่ว่าอะไรก็ตามที่บาบาพูด whatever กับ we are เรา able to hear, และไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราได้ยิน it's the appropriate time. Sometimes we บางทีเนี่ย don't think we need that much practice. เราก็คิดว่าเราคงไม่ได้ต้อง Consciousness. จำเป็นต้องฝึกฝนมากมายนักนะของการมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ But Baba is saying to step away แต่บาบอกว่าถ้าลูกจะก้าวออกมาจากสันสกาของสูตรเนี่ย because in เพราะว่า physical, ในทางร่างเนี่ยค่ะ anything which we know, อะไรก็ตามที่เรารู้we shouldn't touch. เรารู้ว่าเราไม่ควรแตะสัมผัสมันเนาะไม่ควรจะไป So ยุ่ง many กับ say มัน at our home, หลายคนก็บอกว่าที่บ้านเนี่ย and I am vegetarian, I eat Brahma ฉันเป็น bhojan. มังสวิรัตินะ ฉันกินบรามาโภเจน They like จากประสบ it. การณ์ แต่ก็มีบางคนเนาะเรายังต้องจับเนื้อสัตว์เนี่ยเพราะเรายังต้องทำกับข้าวอย่างเงี้ย No, เราห we ลายปีนะคะ shouldn't. นะแต่ฉันก็บอกว่าไม่นะ มันไม่ควรน่ะ Sometimes to please family, บาง they ทีเพื่อจะเอา come ใจ back ครอบ and ครัวค่ะ พวกเขาก็ say, ทำ "Because they have everything ready-made, we บอ only กโอ้ make ทุก this." วันเนี้ยมันทุกอย่างมันสำเร็จรูปแล้วฉันก็แค่อุ่นมันเฉยๆเองไม่ได้ Because ทำเอง or ด้วย even ซ้ otherwise, there are many ำ things แล้วมันไม่อย่างนั้นแล้วมันก็จะมีสิ่งอื่น ๆ อีกตั้งหลายอย่าง ที่ไม่ควรที่เราจะไป So แตะสัมผัส physically we ด้วย are ซ้ quite attentive. ำดังนั้นในทางร่างกายเนี่ยเราก็ใส่ใจระวัง But มาก that is that our mind should not touch ๆ แต่ตอนเนี้ยจิตใจของเราเองนั้นก็ first ไม่ควร my แตะ own สัมผัส Shudra sanskars. อันดับแรกคือสันสกาที่เป็นสูตรของตนเอง And if I really not touch my own Shudra หาก sanskars, ฉันน่ะ I ไม่ได้ won't แตะ touch สัมผัส any กับ other สันสกา Shudra ที่เป็นสูตร sanskars. ของตัวเองแล้วฉันก็จะไม่แตะสัมผัสสันสกาที่เป็นสูตรของคนอื่นด้วย Many souls would go to Dadi Gulzar หลายดวงวิญญาณไปหาดาดีกุสา and talk about the behavior of เพื่อ some พูดถึง souls. พฤติกรรม And ของ how บาง can ดวงวิญ Brahmin ญาณ be like that? How can แล้วก็ Brahmin ถาม say บรา that มิน this เป็น is อย่างนี้ okay? ได้ยังไงบรามินเขาพูดอย่างนี้ได้ยังไง And Dadi Gulzar will immediately say, ดาดีกุสาก็จะพูดเลยในทัน at ที that ว่า time their Shudra sanskars have emerged. ในตอนนั้นน่ะสันสกาสูตรของพวกเขาโผ So ล่ it ออก is มา up และ to ปรากฏ Brahmins ออก how มา can Brahmins do? เราไม่สามารถบอกว่านี่ Brahmin บรามินทำอย่างนี้ได้ไง ตอนนั้นไม่ได้เป็นบรามินนะ ตอนที่ทำสันส So กา there เหล่า is นั้นไม่ใช่ บรามิน awareness at that แปลว่า time. สำนึกรู้ของพวกเขา ณ เวลานั้นเนี่ย It's more of Shudra than Brahmin. เป็นสูตรมากซะยิ่งกว่าจะเป็นบรามินน่ะ And definitely Baba said และอย่างแน่นอนเลยบาบอกว่าทั้งหมดนั้นน่ะเริ่มต้น ด้วย consciousness and body consciousness. สำนึกที่เป็นร่างกับสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณ We can see from where we begin journey, either from เราสามารถที่จะเห็นเนาะเราเริ่มต้นการเดินทางของเราจากจุดไหนI ท think อง we have to start our หรือว่า journey สัง from กัม the ยุค children's age. ฉันคิดว่าเราต้องเริ่มต้นวงจรของเราตั้งแต่ตอนนี้แหละนะคะในยุคแห่งการบรรจบพบกันเนี้ยเพราะว่า Spiritual birth, การเกิดทาง becoming จิตนั้น Brahmin, การกลายเป็นบรามิน Brahmin, and then become deity. เป็นบรามินและสุดท้ายกลายไปเป็นเทพ Many times Baba says, หลายครั้ง "You บา are บอกว่า Brahmin, you cannot become ถ้า deity. ลูก First ไม่ you เป็น have บรา to be มินก่อน Brahmin." ลูกเป็นเทพไม่ได้ดังนั้นอันดับแรกลูกต้องเป็น Because บรา all มิน the transformation has to happen in this เพราะว่า life การเปลี่ยนแปลงนั้นน่ะต้องเกิดขึ้นในชีวิตนี้ from sanskar of Shudra, that means จากสันสกาที่เป็นสูตรหมายถึงสำนึกที่เป็นร่าง I have to transform ฉันต้องเปลี่ยนเนาะ and create the sanskars of Brahmins และสร้างสันสกาของบรามินขึ้นมา นั่นคือการมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ Soul consciousness is not just to สำนึกเป็นดวงวิญญาณ one น่ะ point of ก็ light, ไม่ได้แค่ว่า โอ้ฉันเป็นจุดแห่งแสงหรอก ใครคิดว่าฉันเป็น but จุดแห่งแส actually ง the qualities, แต่จริง ๆ แล้วคุณภาพ the eternal qualities of the soul
should หรือคุณสม be บัติที่คงอยู่ตลอดไปนั่นนะคะ not only I'm แล้วควรจะคิดถึงสิ่งนั้น ฉันคือดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์นะไม่ได้คิดแค่ว่าฉันเป็นดวงวิญญาณอย่างเดียว yes, I am soul and this is body, but ใช่ ฉันเป็นดวงวิญญาณนี่คือร่างกาย แต่ฉันคือดวงวิญญาณที่ I'm บ a ริสุทธิ์ peaceful soul. ฉันเป็นดวงวิญญาณ I'm a ที่สงบ lustful soul. ฉันเป็นดวงวิญญาณที่เต็มไปด้วยความรัก Imperishable soul. ฉันเป็นดวงวิญญาณที่ไม่มีวันสูญสลาย We can ไม่ go มี into วันถูก soul ทำลาย actor, คือ play บอกว่า โอ้ actor, ดวงวิญญาณเป็นนักแสดงที่กำลังเล่นบทบาทในร่างกายนี้ my home is supreme บ้าน abode. ของฉันคืออาณาเขตสูงสุด And just take a thought and try to เพียง express แต่ it. เอาความคิดมาค่ะ แล้วก็ I am ท a ดลองที่จะ peaceful มี soul. ประสบการณ์ ฉันเป็นดวงวิญญาณที่ Don't สงบ keep นะ on ใช้เวลาช่วงขณะหนึ่งเนาะ saying อย่าได้ it, เฝ้าแต่ซ้ำย้ำหรือเฝ้าแต่พูดถึง thinking มัน about it, but หรือคิดเกี่ยวกับมัน practice it. แต่ว่าขอให้มีการ realize ค่ะ ตระหนักแล้วก็ฝึกฝน Even it could take 10 minutes for just ต่อให้ใช้ experience นาที completely ที่จะมี releasing ประสบการณ์อย่าง yourself สมบูรณ์ นั่นก็จะเป็นประโยชน์นะ and really properly doing could take half an hour, 1 แล้ว hour, ก็ทำอย่างเหมาะสมเนี่ยค่ะ อาจจะครึ่งชั่วโมง 1 ชั่วโมง or it can just take few moments while หรือ we อาจจะเป็นแค่ do ไม่กี่ karma วิ yoga. นาทีก็ได้เนาะ ด้วยการกลายเป็นคามาโยคีนั้น But that awareness has to แต่ be awareness นั้นน่ะค่ะ สำนึกรู้นั้นน่ะ ก็ควรจะอยู่ตรงนั้น sometimes like one has to wonder บางทีนะ บางทีเราก็อาจจะเหมือนกับประหลาดใจก็ได้นะว่า why suddenly body consciousness appear. ว่าสำนึกที่เป็นร่างมันโผล่มาแบบว่า โดย Different. ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวยังไงอะ ฉันก็เลยอ่อนไหวเนาะ ถูกรบกวน หงุดหงิดใจ ไม่พอใจ อะไรอย่างเงี้ย Quickly change it. ถ้ามันเกิดอะค่ะ ก็เปลี่ยนมันให้อย่างรวดเร็ว Remind นะ yourself, แล้วก็เตือนตนเองใหม่ your soul, I am a peaceful ฉัน soul. คือดวงวิญญาณที่บ And ริสุทธิ์ quickly เป็น you ดวง can วิญญาณ change your ที่สงบ feelings. เอาให้เร็วที่สุดน่ะค่ะ เท่าที่จะ If สามารถ this ทำได้อะ longer, เพราะถ้าหากว่าสิ่งนั้นมันยังอยู่กับเรายาวนาน it แล้ว will เนี่ย affect you, right? มันก็จะส่งผลกระทบกับเรา So เนาะ don't worry, feel ดังนั้น worried, อย่าได้ it รู้ just สึก happens, no? กังวล รู้สึกไม่ดี โอ้ But มัน as ยัง soon เกิ as ด it อยู่เลย อะไรอย่างเงี้ย เพราะทันทีที่มันเกิดอะ what you have to do, change it. เธอต้องทำอะไรล่ะ ก็แค่เปลี่ยนมันนะ What I noticed today that สิ่งที่ฉัน as สังเก soon ต as การณ์ you ในวัน kind นี้ of ก็คือ get into this one, there, ทัน this, ที and ที่เราเข้าไปสู่คำว่า โอ้ คนนี้ get ทำแบบนี้ affected แบบ and นั้น get feelings. แล้วก็ถูกกระทบ Why มา this ค่ะ แล้วก็ happened, มี why ความ this รู้สึก this happened, ว่า that คน this นี้ทำอย่าง happened. งี้เสมอเลยอะ มันเกิดแบบนี้ เพราะแบบ Everything นั้น starts becoming like so อะไรก็ตาม difficult. เนาะ มันก็จะเกิด มันจะรู้สึกเหมือนมัน Will ยา it กขึ้นอะ happen? Will it happen? มัน Will เกิ it ดขึ้น get อย่างงี้ done? ได้ยังไง มันจะเสร็จไหม มันจะเป็น ทำไมเป็นแบบ But นี้ look at if there is situation, but don't นั่น allow มองดู yourself หากมันมีสถาน to การ go ณ์ into น่ะ your ค่ะ อย่าปล่อย feelings. มันนะ อย่าปล่อยให้มัน Just เข้าไป สู่ find ความรู้สึก everything. It will แล้วเราก็ work จะ out พบ ว่า and it's okay. มันจะโอเคค่ะ มันจะลุล่วงเนาะ Even like whatever you are hearing or seeing, ไม่ว่าอะไรก็ get ตามที่เราได้เห็นได้ยินน่ะค่ะ ก็อย่าได้ถูกกระทบไปกับมัน and then when you look at whatever, either a และเมื่อเรามองดู situation, สถานการณ์ หรืองาน you have good solution, you have answer. เราก็จะมี การ But แก้ไข once you ที่ get ดี มี caught คำ up ตอบ and ที่ ดี lost แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราติด in อยู่กับมันน่ะ irrational feelings, แล้วก็ emotions, หลุดเข้าไปสู่ความรู้สึกแบบใช้อารมณ์อะค่ะ this มัน you อ่อน shouldn't ไหว do เนี่ยเนาะ this, this is not คนนี้ right, ไม่ควรทำแบบนี้ ไอ้นี่ do ไม่ that. ถูก เรารู้อะเนาะ Feelings. แต่อย่าได้มี ฟีลลิง แบบนั้นน่ะ I mean, just be attentive. And I think นั้น it's ที่บอกว่า also เพียง in แค่แบบ should be ให้ความ attentive. ใส่ใจค่ะ จริง ๆ แล้วในสำนึกที่เป็นดวงวิญญาณเนี่ย มัน Then ควร I จะ said เป็น there ธร are รมชาติ แล้วฉันก็บอกว่า immediately you find a way, you find answers. ในทันทีทันใด เราก็อาจจะหาวิธีการเนาะ พบวิธีการได้คำตอบ หัวข้อของวันนี้คือคำว่า ออกจากการเป็นสูตรนะคะ So today, few times I just immediately วันนี้เนี่ย 2-3 ครั้งอะ Didi ในทันที was ทัน not ใดนั้น saying it, but even when I
ไม่ได้รู้สึกกับมันแต่ว่า there was possibility. มันมีความน่าจะเป็นหรือมีโอกาสนั้นอยู่ Immediately no. I have to be in my eternal ฉันเองนั้นน่ะต้องคงอยู่ในสำนึกของการเป็นดวงวิญญาณที่คงอยู่เป็นนิรันดร์ของฉัน sitting and practicing will help. ไม่ได้เป็นเพียงแค่การนั่งลงและฝึกฝนอย่างเดียว แต่สันสกา While you are in แล้วเพียงแต่สร้างมันจะสร้างขึ้นมาด้วยนะคะ จากการกระทำ while sitting, you might still feel very peaceful and ตอนที่นั่งคืออาจจะสงบอ่ะแต่ขณะเดียวกันในการกระทำในปฏิสัมพันธ์ในความสัมพันธ์ล่ะ it could be different. แล้วก็จะพบว่า โอ้มันอาจจะต่างออกไป So your old sanskar of Shudra ที่สันสกาเก่าของการเป็นสูตร หรือเรียกว่าสำนึกที่เป็นร่างอ่ะ มันจะเปลี่ยน of sanskar. อะไรล่ะ คือการเปลี่ยนสันสกา Not with the thought, no? ทำด้วยความคิดเนาะ Cancel the thought, create other thought. สร้างความคิด Cancel Shudra thought, ย create กเลิก other ยกเลิก thought. กับ That's สร้าง what I ค่ะ understand. ยกเลิกยกเลิกสันสกาสูตร สร้างสันสกาของบราหมินนั่นคือ awareness นะสำนึกรู้เนาะกับการลืม Through thought, อะไรก็ตามที่สร้างนั่นนะคะก็จะเป็นไปผ่านความคิด แล้วก็จะมาเป็นทัศนคติ แล้วก็ดริชตี แล้วก็เป็นการกระทำ I remember one time, like I had ฉันจำได้อ่ะ ครั้งหนึ่งฉันมีการฝึกฝนเนี้ย I'm peaceful. ฉันอยู่อย่างนิ่งเงียบนะ แล้วก็สงบ So Daddy Janki was joking one time. แต่ดีจังกีเองก็พูดตลกว่าเขาเล่นถกขันทีหนึ่งว่าเรานั้นน่ะต้อง Say something in such a way that others พูดอะไรบางอย่าง เช่นที่ว่าดวงวิญญาณอื่นนั้นน่ะ จะไม่มีความคิดที่ไร้ประโยชน์นะคะ เพราะมันก็จะเป็นการช่วยพวกเขาด้วย ฉันเองก็เลยตระหนักนะมากขึ้น ถึงความสัมพันธ์ ความสำคัญของปฏิสัมพันธ์ แล้วก็ความสัมพันธ์กัน มันไม่ใช่แค่ฉันโอเคข้างเดียวอ่ะ แต่ทุกคนควรจะต้องโอเคด้วย แล้วมันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นได้ยังไง แรกสุดนะฉันดูแลตัวเอง Then I say words in a way which can แล้วฉันก็พูดคำพูดในแบบที่มันจะช่วยคนอื่นได้ด้วย When we go in the plane, they เหมือน say เราเขาขึ้นไปบนเครื่องบิน oxygen. เขาถึงบอกนะอันดับแรกอ่ะใส่หน้ากากออกซิเจนให้ตัวเองก่อนนะ ช่วยตัวเราเองก่อนแล้วถึงค่อยช่วยคนอื่นๆ ช่วยเด็กๆ ช่วยคนอื่น So first I have to ๆ ดังนั้นอันดับแรกเนี่ย very calm or whatever. ฉันอาจจะต้องเยือกเย็นมากๆ หรืออะไรก็ตาม Else is in tension. So say words or in Baba's remembrance. Sometimes หรือใน only การจดจำบาบา say few words which can อาจจะพูด2-3 คำค่ะ to create love. เป็นดวงวิญญาณสร้างความรัก สร้างความหวัง Enthusiasm. สร้างความกระตือรือร้น And that is what. So while being a karma yogi, ดังนั้นขณะที่เป็นคามาโย in คี the stage of soul consciousness, มีสภาพของการมีสำนึกเป็นดวงวิญญาณ เพราะในทั้งวงจรเนี่ย and I'm really thinking as I'm speaking about how the ฉัน sanskar เองก็คิดนะเนี่ยว่าสันสกา you are created. สันสกาเก่าอะค่ะจะถูก We are in action. ลบทิ้งกับสันสกาใหม่จะถูกสร้างขึ้นมาได้อย่างไรก็เมื่อเราอยู่ในการกระทำเพราะว่าเรานั้นใช้สันสกาอยู่นะในตอนนั้นเนี่ย Transform them. แล้วเราก็เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้น So tomorrow, we ดังนั้นในวัน meditation, พรุ่งนี้เราจะให้ความใส่ใจไปถึงในวันนี้นะคะ have longer awareness, ที่จะมีสำนึกรู้ที่ได้ยาวนานยิ่งขึ้น disturbance, แล้วก็ปราศจากความทุกข์การถูกรบกวน because of any reason. นะการรู้สึกหมดหวังหมดกำลังใจเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นไปด้วยเหตุผลใด ๆ ก็ตามโอมชันติ Om Shanti. โอ Good มชัน evening, ตินะคะ Shakti Parivar. เราอยู่ On this continuing journey of purity, as I was listening or as I was even reading the point of the day today, which has to do with Shudra consciousness, I was just even thinking about this
impact of this word Shudra, especially for those of us who are familiar with it from before knowledge, how it was used in the path of devotion or ignorance, that it was purely on a physical basis. And I mean, the whole concept of untouchables and, having them secluded and all of that, I remember. And so sometimes we can continue to carry maybe those kind of the physicality of that understanding of the word Shudra even into our Brahmin life. And sometimes I was feeling that, we can get a bit strong in our comments to other people that we see, or even in our thoughts, the judgments that we make of other people when you see them eating meat, for example. You said, then how do you deal with those things? On the one hand, we are supposed to have very pure vision, good wishes, uplifting attitude. And yet on the other side, these old patterns of looking at someone just as they are at the present moment, as a Shudra, sometimes that plays out. And so I'm thinking, how do we just be careful that we don't cross the line in terms of just it's in awareness that we're using that word Shudra and not in the physical sense, so to speak. For example, I would say that, you see so many people coming into the center, especially here in Peace Village. And for some, you would feel very free interacting with them. And for some, you would say, who's this person? Let's find out first. So subtle ways you can just have that. I would say it's more a physical thing than a spiritual thing. Sometimes we translate it in a physical way. So do you think we need to pay a little more attention to that, especially in terms of serving the whole world, serving all souls, and yet keep the integrity of that pure Brahmin consciousness inside while serving Shudras, quote unquote? How do we do that? Yeah, we can, there are certain direct situations, some are bigger. One is that person next sitting to you in the flight is eating meat, and or these days drinking is not that common, but yeah, drinking also, because I remember one time traveling and one person was really drinking a lot. And then in the morning, he opened the chapter of Gita and he was reading, and he said, every morning I do it. And I said, but every night what you do? He said, oh, because I was told that if I drink, I won't have jet lag. So that's why I drink it. So, but you don't show, it's all right. No, only what you have to do is definitely because of smell or whatever, protect yourself that you are not affected, but not holding an attitude towards anyone that they are Shudras. It's just the attitude, I think. I remember once we were traveling in Brazil from one state to other, and we were quite a big group of us. So one sister, the next person was drinking. That time they used to give a lot of drink in the flights there, unsmoking too. So this sister started giving talk to this person, how bad it is for health, how bad. And the flight landed, he was still drinking, smoking. And when I sat there and next person immediately felt like he shouldn't be doing that. And he said, does it disturb you, bother you? I said, it will be good if you can stop for a while. And he immediately stopped. So one is giving talk and 1 hour he's still doing it. And other is you hold the pure consciousness and it's still be in soul consciousness, because you have to be careful, but other person will definitely kind of look at you and say, maybe I should stop this.
So powerful, pure attitude will help you to protect yourself and also transform others. May not be forever, at least temporarily. I have seen many times this situation that they start hesitating that we shouldn't be doing this in front of them. Yeah, So because Mhm. whether it is our word or can't make face also on their food, we cannot say anything and we shouldn't actually. So yeah, I was best ways to have vibrations around you and which could help others too. Yeah, I always think about, how much service we do, but also how much we deprive, service being done through these subtle thoughts and feelings that we carry with us in terms of just our first impression of a person. It still stays with the soul and we cannot really serve that soul completely. And I appreciate your comments on that. What I also appreciated was this whole thing about not to get into feeling mode. Like one is to say that it happened, but as soon as you get into the feeling, then you're in a Shudra consciousness or impure consciousness. And also to quickly change it. Now that's the trick, I think. And how do we do that quickly? Because by the time we realize, it's already a few steps down the road. And so if there's any little trick to quickly change, to quickly stop check yourself and to quickly change it, I think without too much time passing, because then it kind of becomes deeper sense of insecurity or sensitivity or whatever. So I think guess that it's practice, right? even if one has gone few steps down, but shouldn't reach to a point where it's a long way gone. Mm-hmm. What happens that I think few days ago I said that mind has habit to get stuck. So let's say something has happened which was not right, was not present. So we talk about it. And then one day, like I said, now forget about that. Let's see for the next one now. Let's see how we do better in the next one. But we keep thinking about what didn't happen, should have happened. Okay, what can you do? It was drama. But because we carrying the feelings, Mm-hmm. but if we can change it and say, but that was past. You can't do anything. It was drama. Whether to hold something for a person or a situation for a long time is not beneficial. Let's move on and what next we can do, what better we can do. So I think if we keep practicing this, then definitely you could transform sanskars. Because all that comes from certain subtle habits and holding towards some souls and this one didn't do right, shouldn't have done it. And soul realizes, we realize, but then move forward. No, leave that and continue with something better in the future. That's what I would do. Yeah, and I was thinking of, how you use the word emotion too, and maybe if we allow it to go too much down the road, that's when it hits that emotional part of the self, right? So that you're not able to quickly correct yourself or come back. So Yeah, lots of practice. same as any when you feel discomfort in body, you feel restless, you immediately try to do something. But if you keep avoiding, keep carrying on, then definitely it weakens the body or hurts body for a long time. That shouldn't happen. Same is for the mind or intellect or soul. Don't Very keep hurting all the time. quick check and change. And
I don't know if we have time for more, but particularly also I like this aspect that it's not just about sitting in remembrance, that you can change from Shudra to Brahmin, but it's in action while you are with people interacting. And, you know, this morning Baba said you have to stay where you are and take care of your creation. And my thought was, yes, of course, for those in family situations, Lokik family situation, we can understand their creation is different, but what about, how do we think about our creation, those who are living in centers or who are fully devoted to service? How does that play out with us? What is our creation we have to take care of and be careful in our interaction with? We always have to remember Brahma so Vishnu, right? Mhm. That means whatever service you do, you have to sustain. And that is what we are becoming, no? Brahman so deity. So I always say Brahma so Vishnu. So what is that? What Vishnu does to sustain? And we know Yeah. sustenance come through whether it is, cycle, Swadarshan Chakra, whether it is through words, the conch, whether setting a good example or remaining powerful. I think the way Vishnu symbols are, those are the methods that we can sustain the creation all the time. So it's the student, but that we give courses to, for example, sustaining them. Would that be part of our creation? Would you say that? Because they are Brahma's creation and not our No, they are creation. Brahma creation, but if we become instrument, they are connected with us. So it's our duty, It's our duty to do that. because they're not connected anywhere else. Through our thoughts, through our words, through our interaction with them, we have to continuously sustain them. So this is our pravriti. This is our spiritual household too, right? Right. That we take care of. Right. And then I really liked what you said about how Baba says something and we hear it also, and it's always the most appropriate time for us to do that. And I'm connecting it with, I think a couple of days ago, you said that every second is valuable. This was, of course, Baba's message. So whatever Baba says or anyone instrument says or whatever at any moment, not to treat that lightly because it has some significance. And I think you said there's an opportunity in there, there is a signal in there, and there is some guidance in there. So I really appreciate that too, that whatever we hear from Baba's words directly from instruments, somehow or the other, it helps you to go up one step if you really take it in that awareness. So thank you. Thank you very much. Thanks. Okay. Om Shanti. Thank Om you. Shanti. Purity. Step away from being Shudra. The soul and body are two separate things. However, because of their ignorance, people have confused the two. People have considered what is theirs, that is the body, mine, to be themselves, that is the soul, I. And because of this mistake, they experience so much distress, sorrow, and peacelessness. In the same way, by considering the sanskars of impurity and forgetfulness to be your sanskars, when in fact they are not the sanskars of Brahmins, but of Shudras, you become influenced by Maya and then become distressed. The greatness of purity. Purity. Step away from being Shudra.
The soul and body are two separate things. However, because of their ignorance, people have confused the two. People have considered what is theirs, body, mind, to be themselves, soul, I. Because of this mistake, they experience so much distress, sorrow, and peacelessness. In the same way, by considering the sanskars of impurity and forgetfulness to be your sanskars, when in fact they are not the sanskars of Brahmins, but of Shudras, you become influenced by Maya and then become distressed. पवित्रता